Hurian itu hata, nahina holongan di bagasan goar itu hata Yesus Kristus, horasma dihita salutna, taparade ma dirita tapuji ma tuhata marhite ede, nomor sia ayat sada sahatro di ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Sai mangaranapi do mataku do pak dolok, sia dia do ulaning ro pengurupion tuau, sia Jehovah sito palangit dohot tanaon sabing, ro pengurupion yang go tuau, dang tagamon loason na tersulat di pakmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, sai jagaon ni Jehovah doho, sia nasa parmaraan, sai jagaon na do todim, sai jagaon ni Jehovah doho, laho ruar dohot lau bongot, olat nion, rodi saleling ni leling na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tuhan debata, siana sini roham do bay sahat tami tu tahun nai baruon, hodo mengaramoti hami di bagasan tahun nasalpui, saya si maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasan tahun nai baruon, pasu-pasu hami rodia kaulaun nadengkan, nahula hami marhite-hite goarmu, alai nagumodang, pasu-pasu homma hatam na badia to rohanami, asagabe nai baru rohanami, asa terpamasuk ko hami tu banua gijang, dihasu sudani bohal nami. Amen. Tuhan patulus masa kami parbadiai ma pikiraki sai pargogoyang binobus mangaradoti nanidokmi. Tuhan patulus masa rapi, sai togu-togu malakaki, bohimnya audo uton tuk tungobian dirohaki. Tangyo kamu ma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik parjolo satu patik paupaton, patik parjolo. Ahudo jahu badebatam nina debatata, dan jadi maraku pahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganamu jala dan jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru nitano, yang gotung gabi si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ai hona uhumna do sogot, akan amar sineang di goarna. Patik paupaton, ingotamu ma pabadiahon ari minggui, dina onomari mahula hamuna sa siulau muna, alai yang goari papituhoni, ari paredianan ni jaho bade batam doi, dan jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hutani halap pe, namang ibati hutam. Ai di nanom mari do di topa di bata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiam maibana diari papituhoni, di bahini do bain na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradenan nai jala di parbadiai, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan di bata, ale Tuhan di bata.
Saya pargugoi mahami. Mangulaon no baru tu batikmi. Amen. Tato poti madosata martangiang mahita, alea manami jala debata nami na di banua gijang, para sirohana sumurung midahami, hupar hatutu jala hoto poti, hami dodosa dohot pangalosion nami na godangi, tatap mahami marhite asini roham, jala sesa madosa nami seluhutna, alani pakokop ni anak hagolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni di bata taringo tu hasesa ni dosata. Musat peaka dolo jala humutal peaka robean. Alai anggo parasini rohaku naso tupa musat siako. Jala pada ni hada meoku naso tupa humordit. Nina jahoba sia-siho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Sai pai
Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Tar surat di Yohanes bidu sada. Mamuka sian ayat sada saat roh di ayat sia. Tajahama marsikat sorin. Dimulanai nung adong hatai. Jala saur tu debata do hatai. Jala debata do hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hataido ubahen nama jadi. Jadi dangadong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Di bagasan hatai do hangoluan, laos hangoluani do panondang ni hajol maon. Namar sinodang do panodangi di bagasan na holom, alai dang dijakon na holomi. Hehe do sadahalak sinuru di debata, si Yohanes do goarna. Si tidangi do ibana ubahen naro, asa di hati dakon panodangi iba anggiat gawe porsea, saluhut na marhite sian ibana. Dang apala ibana panondangi, nama hakatidakon panondangi do tahe. Alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasi tongi na manodangi nasa jolma hido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiaon tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah hido ama pargugu na suatu dosan na tuma palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesedai imana tinubuan ni si Maria nagabegabian sianto di parmadia andorang soha guguan ida tuhata natmau na bernit ngumuan ni silatus nama terpajal do bana di hau pinarsila na tuat manuturu na mula menguru di hari batuun na menaik tu surgo lahudu tu siamun amanai parguguna suatu dosani disimai bana pamula suatu mangumi halak na menguru au porsia di todi perbadia jaladong sele huria nama dia huria tu panala Kristen kana dia do dia sisani dosa do dia tayang mula mangulu di soget daging ni halak nama itu do dia luan na sudah amin.
Tikting masa di Huriata dung tahun baru tanggal 5 Januari tahun 2025. Goarni Minggu sadarion ima minggu dung tahun baru doho tema nunga ditobus Jahoba bangsona. Na paduahon dana nasorang na di hari Jumat tanggal 3 Januari tahun 2025 di basa-basa hotuhata do sada danak bawa di keluarga ni Amata, Sutrisno, Pakpahan, Inata, Febriana, Boru Purba, ruas ni Wik Epesus, Nir 1939, hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna. Bagian na patuluhon, tikting parbogason, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma, hot tua Deardo Sidauruk, anak ni Amata Aston Sidauruk, tubuh ni Inata, Suher Ningsih, Boru Sinaga, ruasnya AKBP Depok Sada, Wik Getsemane, Dohot Orwana, Jenny Aditya, Boru Tabun, Boru ni Amata Elinson Tabun Nahinan, tubuh ni Inata, Henny Boru Sitorus, ruas ni AKBP Depok Sada, Sianwik Bethlehem. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Januari tahun 2025 di HKBP Depok Sada. Paupaton Parhobas Parmingguan di tanggal 12 Januari tahun 2025. Namar Hobas di Parmingguan tanggal 12 Januari tahun 2025. Situa dohot ruas Wik Galilea Marhobas di Parmingguan pukul 7 Manogot. Situa dohot ruas Wik Philadelphia Marhobas di Parmingguan pukul 10 WIB. Bagian napalimahon libur tahun baru. Mamuka Kamis tanggal 2 Januari tahun 2025, Pak Kobasion di kantor sekretariat HKBP Depok Sada, Mas Sohot Majolo. Pak Kobasion di kantor sekretariat Mardalas Songon Nasomal, Mamuka di hari Selasa tanggal 7 Januari tahun 2025. Bagian napaonopon Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 5 Januari tahun 2025, Duksipul Jamita Patupau do Padidion Nabadia tusada dana ianakon ni Huriata narosian HKBP Kuningan Resort Cirebon. Napapituhon sermon Parhalado. Di hari Selasa tanggal 7 Januari tahun 2025 pukau ni Huriata ma sermon Parhalado. Bagian napawaluhon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni Huriata marhite WA wik pertanyaan tabi. Songonima titing masa di Huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata may bahan sangap di goarna.
Damai ni debata na sumuruk siya saluhut na roha. Ima mangaramu ti akal-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudina. Ala suasana tahun baru dupion, sahak mata benami secara pribadi dan keluarga pendeta Jackson Sirait, inata Erika Borusimajutak, dohot danak Jessica, dohot Jeremy, pasahat kami matuhita, selamat tahun baru madihita. Nama ngihut, apalah sopot di minggu parjulu di tahun baruon, mau lihat mah, nohonon nami siak kami parhaladu tu panitia pembangunan. Mulalau masuk kita nak kita wereng do, ngadong di si, ngasai gereja teh dibangun. Ale mek dope. Dia tugas talau pahebak koni malau pabelga honia teh. Jadi dang murah mambaen. Alani dohon nami mau latih gudang di kerja keras ni panitia, marnatal kita, martau baru, ala yang go panitia pembangunan ta, saya karejo do nasida. Di bulu songoni parstitution nasida, nak kita ruas pemarstitutu mamanang yakon, dohut mangurupi, marhite nabui terbaik kita, do mutunang tajajihon na kajanji man, dohut diaka tok ripe, asabuin yan jadi noni, nang gua pala, bui jong di tahun on, bui sikop merminggu hita, tubonan di tahun nanaing rong, di lantai tulu. Imai lihilikta, tatang yakop panitiata, tau rupi, tapasada rohata, bolo di batadong ata, say nabuido, tarpatu pahitai. Amen. Nuaik pe, tapayuti hukma, turpuk jamita, imasian Jeremia 31, ayat 10 rodia 14 sonom mahatana. Tangihom mahatani Jehovah, hamu alia kabang so parbiku.
Jala berita hok kamu mai di pulo-pulo akan adau. Jala hata hok kamu. Ibana na paserakon Israel na jolo. Lau sibana papunguhom muse. Jala ramotan na songo parmahan di punguan na. Ainunga ditobus jahu majak kopi. Jala nunga dipalua ibana siat tangan ni nagumogo siat ibana. Rodo nasida sogot. Huhut marolopolop di pucuni Sion. Jala marrongoman nasida madapoton dengkan bangsa ni Jahoba. Eme doho anggur, doho miak, doho anak ni biru-biru, doho lebu. Jadi to dinasida iko songo porlak natakas diaek, jala dangbe madate nasida. Jadi marlas ni roha madisi na marbaju marhaliak kaliang, doho doli-doli rodiakana tua-tua. Jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha mahenonna, jala apulopku nasida, huhut palason duk salpu godokna nasailaon. Dongi marlobi-lobi ma, todinya kamalim di tabo-tabo, jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basakku, ninna Jahoba, ido anggo sahatna. Diamuna kamalami doho inanami, di tahun nasalpu margati soring doa kaparmaran tabigi baritana di Indonesia. Di Tipang ima napola sahuta ditutupi batu alanina masursur dulu. Jalatongon di tanggal 30 Desemberi masa banjir di desa Simarakir ima na diduluk ni si atas barita. Dekya masa binoto na julo robajir sa duluk songoni. Pola do sega akajabu, jala sega na kakaswaswanan. Songoni aek na gumajang na sobinoto ujung na magudang ibana. Ima aek, idia ma aek na gumajang, sungai. Aek sarulla do sungai na gumajang. Alala sonari edang binoto bek netu dia ujung na. Aek sarulla tu dia holau ninna. Anggo dia do bengawan solo itu riboto do mengalir sampai jauh sampai ke laut. Otak ni do batasna. Alayang go aek sarulla satu sonari saya didiori do pe dia ujungna. Mabauri gabi songoni masiga nang jabu di pahai. Ragam do pe kana masa aka parukilon. Ditaba na somarna sidung do pe porang ni Ukraina dohot Rusia. Nukoni saya naing mangamuk-hamuk manueng muse Suria. Manguga-uga per Libanon. Songoni nang Iran. Ini bisa menjadi ancaman, menjadi terjadi perang dunia yang berikut. Perang dunia ketiga. Dan menjadi ancaman kesejahteraan global bagi dunia ini. Alanya hado masa akasi taonono nakamang do tamuinang. Bolo siap perenungan mata si ebit ido ibana mungkin alam mulai bosan bersahabat dengan kita. Kenapa alam bosan bersahabat dengan kita? Alam juga tuhita. Alam mamokusuhita. Kita mengeksploitasi alam bukan lagi sekedar untuk kebutuhan. Manusia mengeksploitasi alam adalah untuk pemuasan keinginan. Sehingga sumber daya alam itu diambil habis-habisan. Itu yang terjadi di Tapanuli Raya sekarang. Pohon-pohonan yang di hutan dibabat habis. Jalanang lolobe, si pata do ibuat tu pakab baru, tu RAPP, idote RAPP, adong si pabrik kertas tu lan nasing. Songoni mamasa kaparu kiloni, maka kesimpulannya penderitaan itu adalah karena dosa. Kembali lagi kita melihat asal daripada penderitaan itu. Bolo tabereng, para jolo sahali, penderitaan itu adalah karena dosa warisan dari Adam. Dung madabu si Adam tu dosa, gabe marukil may bana madioris panganon, iko berjuang hidup mati maka nasaburua, lau meneruskan generasi yang berikut dalam mengandung dan melahirkan. Dan kemudian mereka diusir dari ketenangan jiwa, yaitu dari Taman Eden. Dan selanjutnya alam tidak bersahabat, karena tanah menumbuhkan onak dan duri. Dan ini dialami oleh semua orang dari semua agama
itulah dosa warisan yang kemudian dialami penderitaannya oleh semua umat manusia. Nah mangihut muse alani dosa ni halak. Merdalak kita idalan, gasa-gasaon dang tertib lalu lintas anak muda bersepeda motor, disenggol kita, luka kita, alani dosa ni nagasa-gasaon ni, gabe dohot do kita menderita. Alayang do dosa na nitutun, dosa pribadi. Unang besay mangalang lomuk-lomuk ko amang malaksaksangin na to kita. Alayang walus ni halak kita biasa, oleh ma dokter nami, mate mangalang donin na. Hape tabo, do boleh termate. Ay naso mate dotong. Mate nero. Ima dong dialang struk bay bana. Nukon ni dak kolak saksang menasuboy langon. Idda hape diorui, gula dang boy, susama saluhut na. Anong dope hajuk katon nasing, jalau pe hula honi na tao ni. Alayang ko tao no mulai mabertobat tao. Unang marisa puamak, sutung godong-godong ko, sutung marsay kanker do dia nina. Tole ma, nak buluy natta do na mangoray, ahay do parisap. Parzulo do kutada siyan, siyako. Alay, ido sa nengit uha tahon, alahulahon na tao ni, alayang ko tao no bertobat now. Amin. Nah, ada lagi banyak hal, sudah kita tahu salah, tetapi dilakukan juga, maka menimbulkan penderitaan bagi kita, akibat dosa kita. Jala hebat na disadari dui. Ama-ama ni halak kita dung mulai mana lam mertaba-taba si taonon, olo do mengaku mandok, nah hubay do susah ne mana. Manusia sering membuat hidupnya susah. Dan yang kemudian penderitaan itu juga karena Tuhan mengizinkan iblis mencobai manusia itu seperti Ayub. Dalam konteks bacaan kita ini, umat Israel dalam penderitaan, jiwa mereka gersang. Ada banyak yang sudah apatis dan menganggap Tuhan tidak peduli. Karena apa? Mereka itu sudah jauh dari Tuhan, sehingga ketidakadilan tidak ada lagi, penindasan semakin banyak, dan nanti akhirnya mereka dibuang ke Babel. Mengapa demikian? Karena dosa mereka pribadi. Aidang di sobadasi da besian nasaroha sian nasa ate-ate do sian nasa gogo, Jehovah de batana peluahon nasida siak kabuang Mesir. Gabe di sobadasi da do akade batana asing. Songonido nang akan menjaga pertoldion nasida, ima aka perhalado nasida, para imam, demikian juga imam kepala yang dipimpin oleh pasur, mereka hanya menjadi stempel istana untuk melakukan tindakan-tindakan politis yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Alanido dipicang Jehovah nasida. Tong donian diulahon nasida aka parugamaoni alay dang maripola. Ima yang terjadi di tengah-tengah ni hala Israel. Akibat dosa daripada rakyat dan pemerintah, maka hukum, kebenaran dan keadilan tidak ditegakkan. Raja atau penguasa bertindak lalim. Para imam hanya menyenangkan penguasa dan menjadi stempel keputusan-keputusan politisnya yang berlawanan dengan hukum Taurat. Hidup spiritual umat Israel jatuh ke titik terendah. Hidup sosial semakin susah. Alanyaha asasongoni, dan apalai pola ni. Poda ni debatai di ulahon nasida. Karena hukum Taurat itu ditulis di loh batu, disimpan di tabut perjanjian, dan kemudian disimpan di bait suci. Peribadahan hanya sekedar legal formal, hanya ritus dan seremoni belaka. Umat Yahudi dan imam jatuh ke dalam praktek kehidupan yang munafik. Sahirana radu tiado dipatik. Alai dang apala marhaposan tu Jehovah nasida. Gabe terpisah do ngolu partodion sian ngolu perdagingon. Di bait suci mereka menjadi anak Tuhan yang baik, tapi dalam kehidupan keseharian mereka tidak melakukan firman Tuhan itu. Alai pinuji madebatanak pesongoni merdosa hala Israel, tumbal gasitu tudo holong ni debata. Di Jeremia 31 ayat 3 di dok songonon. Ha holongas saliling-liling na hubain maka holongi ho. Di baini hutogu-togu ho marhite-hite asi ni roha. Manang lengkap na idok songonon.
Nunga tibuhian di darohaku Jahoba ninna ibana do. Haholonga saliling-liling na hubay makaholongi ho, dibayani hutogu-togu ho marhite-hite asini roha. Alani ima dung dibereng debatadak terpalua bangsoibe nasida siad dosa, debatasa diri maro lau manugu, doho pay baruhon perpadanan na tu nasida. Buhama hitan waeng aka amang do tamuinang, ditongan yaka paru kilotay. Tabba dope aka penderita pribadi, ala yaka dosa tara di bagasan nasa taon na salpui. Dalam semua persoalan kehidupan dan penderitaan itu, maka melalui firman Tuhan hari ini, mari kita yang pertama menerima keselamatan yang dari Tuhan. Dosa timbul karena manusia memilih jalan hidup sesuai dengan pikiran dan keinginannya, maka tersesat di dalam kegelapan. Nasai manutul lomo na do jolma asagabe mardosa. Nasai hagiuk ni rohatta do tarado ti taulahon gabe patupu bada patubu akaparsoalan. Alaini di bagasan perminggota sedarion tabuka marohata taihuto Tuhan Yesusi. Ayang gohasit to ngadang di ora bisa butullah. Ala di Yohanes sadai nakina sada haydo isi dimulanai nungadong hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai. Di ayat sia alai nungamadok ro ujui tu portibio panodang nasitongi nama nodangi nasa hajol mau. Bolo tajaha di Injil diuduk nah Yesus memproklamasikan akulah terang dunia. Molo di bagasa Yesus sita gabe boto tama dalan sito dongota. Molo di bagasa Yesus sita kita tahu jalan menuju kehidupan, maka kita tidak akan tersesat lagi dalam kehidupan keseharian. Udut ni tauka marohata, asa di surat debata di hati-hati tahun ima, hata ni debata dohot patikna. Molo tajahai nuse di udut ni turpuk na tajahanakin hujahahom madihita, ima di bidu 30 sadai, di dokos songono mamuka set 30 sada 134. Idama, narodo aka arisugot ninda Jahoba, pukau kumapadan na baru tu pinoparni si Israel, do tu pinoparni si Juda. Dada songo padan na hubahini na jolo tu punasida, ujuna hutakup tangan nasidai, lau manogyon nasida ruar setano Misir. Hape diose nasida do padan na hubahini. Atik pe au harajan nasida ninna Jahoba. Ayod do pada si bahenoku tu pinoparni si Israel, duk salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida. Asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Jadi dang bepodan ni sahalak donganna. Manang dohonon na tuha anggina songonon. Tadahamu majahoba. Aituk saluhut nasida tu madda au sugut. Tole na met, tole na magodang sian nasida. Ninna Jahoba. Ay marpamuati do sugut rohaku mida hajahaton nasidai. Jaladang be ingotokku dosa nasidai. Asa marlapatan hita na mangihuto Tuhan Yesus. Ikonu kapota do rohan taon. Asa tu sidi gurito debata patik nai. Asa patik nai nalaho manghojar dohot marguguyo kita mangaradoti nasaulaw. Perbedaan hidup, ibadah yang legal formal dan ibadah yang substansial yang membuka hati menjadi tempat hukum Taurat yang pertama. Orang yang beribadah secara legal formal, maka dia hanya akan menghafalkan ayat suci dan melakukan ritus-ritus agama. Sehingga kehidupan spiritualitasnya tidak meningkat dan sikap dan pola hidupnya juga tidak berubah. Radot nomor minggu ganupari. Gajang do martangiang. Diapil do kahatani debata, alai dangadong nabuba di parnguluang. Marbeda do, bolonga di gurito patihi, tu ate-ate manak tu pusu-pusu. Maka hidupnya akan semakin dekat kepada Tuhan. Spiritualitasnya akan semakin dewasa. Dan kemudian firman Tuhan yang tertulis dalam hatinya akan menggerakkan dia hidup, bertumbuh dan berbuah
membuahkan buah-buah yang baik. Orang yang melakukan praktek ibadahnya dengan legal formal akan melakukan perbuatan baik karena takut hukuman dan untuk mencari berkat minimal pujian. Tetapi orang yang digerakkan hati yang diukir oleh hukum Taurat Tuhan akan melakukan semua perbuatan baik karena kasihnya kepada Tuhan, dan dia melakukan itu sebagai hutang kepada Tuhan. Sonari tatibang majolo. Nunga uhir tuate-ate tahatani debata, mana kolang dipikirat tado penwai. Bolo di podat tulu, di dia tahe, di parjamita tulu tahe. Jagalah hatimu dengan seksama, sebab dari sanalah mengalir kehidupan. Sonari, adong do bedata sian nasoringgas marmingwa kamang do taminang? Adong do perbedata, idia do biar kita mate sian naso parminggu. Aunang di turmate di hatai paditahina na buruk kune jolo. Bolo biar rohita per minggu mate, sian naso per minggu, berarti firman Tuhan yang kita dengar selama ini tidak membawa apa-apa. Seharusnya kita yang sudah mendengar firman Tuhan bahwa tujuan akhir bukan dunia, kita harus sanggup seperti Paulus mengatakan, sebab bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Alai bolo isu kutuita senari ise manang rade siap meninggal lo pertibi. Kau unang majo tahun ini peditaba. Engkau tahun unang majo lo. Ini menjadi pergumulan hidup kita. Apakah peribadahan kita digerakkan hati ataukah digerakkan hukum? Ibadah yang digerakkan hukum saya katakan tadi memenuhi syarat legal formal. Hari Minggu komar Minggu. Sutungi lo kojol may banaso marugama. Minimal maila. Jala unang diuhum debata. Tetapi yang digerakkan hati adalah digerakkan kerinduan ingin bertemu dengan Tuhan. Akan berbeda sikap dan pola hidupnya. Jadi bolonga ringgas sita marminggu ringgas martangiang. Tang behita holap pada diri sakamatean. Tetapi mengisi waktu yang ada. Maka berbeda kemudian dalam menyikapi kehidupan. Orang yang sudah dekat dengan Tuhan, hidupnya akan senantiasa bersyukur daripada bersungut-sungut. Ngamarulah hulatnya ni suku non ni jamita. Idia menggoda kita marungut-ungut sian nama dok mau lihat ya kamang dok tamina. Puji Tuhan yang ngopunga perempuan ni huriat tengah holan nama dok mau lihat ya terus. Alai di tanah pengumuman wae. I merjaji ram denggam mahita tena. Dangalong gajang-gajang jaji nami. Lam denggam mahita. Oke, dalam Kristus. Amin. Inna baru itang yakor. Itu tergantung pola cara di keluarga masing-masing. Tapi dari hati, daripada pala gejakian untuk melengkapi. Kemudian kalau firman Tuhan itu telah ditulis dalam hati kita, maka seluruh hidup kita adalah merefleksikan ayat-ayat suci Alkitab tersebut. Jadi nuk tabereng nakinan maket ni gereja tei. Aharon na terpikir di rohata kamang do tamina. Bagak ngayon natin. Namangihut, ay waro ba yun nan no pasay honon. Iro? Bolo di soddo hata ni debata, iro do honon na ay waro ba yun perjadi ni. Ala yang go di soddo, dalam nama Yesus, tidak ada yang mustahil. Akasi songonom mahita di pernguluan. Suak songonido hita nang diaka, na mga radoti parsaurat tu na humaliang pe, say ko debatama, nalaho marguguyo kita. Molo songoni nung mulak kita tu debata, kegagalan pada tahun yang lalu, penderitaan, kegersangan jiwa akan diubahkan Tuhan. Kesedihan perkabungan kita akan diubahkan dengan sukacita dan kegirangan. Karena apa? Tuhan yang melengkapi. Dan sukacita orang yang percaya bukan hanya soal mengubah keadaan. Bukan soal kelimpahan harta. Alana adonggo namora dang boy marlas ni roha. Ay itong gabas penyalang bolonga masih serasa di surga. Alay itong lengkap si pangano itong macay tabo. Alay lang dos roha. Las somarlamedui si pangano ni. Jaladang boy marlas ni roha na sa pumuani. So ngonido hita di bagasan na sa tao bulot tao 2024 kodonok kudo.
diraduti, diramoti, dipargugui to di parbadia do kita, ay sasaurdo do parhalado, do ruas ni Huria, nangakapanitia na adong di Depok saja. Botu tu dak 100% hobar tu akan dirohatay. Alay rasi-rasan waeng saidos do rohat tarak mekel. Jala ido na rumiko Merkuria, jala disido patar harajaon ni debata, bolo mardos ni roha kita na sapungwan. Nauli, atong di pasu-pasu debatama, ruas ni Huria ni Tuhata di Depok Sadaon. Kalau ada doa yang belum dijawab, kita mengalami kegagalan-kegagalan, mungkin karena kesalahan yang kita lakukan. Ketika kita kembali kepada Tuhan, percayalah perkabungan kita akan diubah dengan sukacita oleh Tuhan yang penuh kasih tersebut. Songoni manang dihamu paditanami, sejarah doon di au pribadi, sada danak dua padita na torasna na lau sididion. Yang anak kon di padita na hudidi biasanya sada do padita, bolo somak nai padita, bapak nai. Jayanggon, bapak na do omak na padita, na lau sididio nate. Ima dia mata yang ginami padita Tri Suandi Gultom STH MSN do guarra ano pagajakono nate. Master seni ate. Nohot padita Gustina Elizabeth Ambarita STH. Saya dipergugui di Batama hamu pagodang-godang kon boruta. Ala godang tuntutan do tantangan. Bolo pabai supian noni padita ni HKBP do sudi susah, ay base mau buru ni padita onin na. Langi do padita gultomod langin na. Nanti, bolo say takang imana, takang maong. Alay bolo hope, na oto do haro buru ni padita on. Ay to sudi do padita terus. Ipe, tod di perbadian ni debatama margugyo kamu, asa gabi, hati uro borutay jala pasu-pasu tu nahumaliang. Bolo tapasa hati mana tu debata, tersurat maguarra, gabe ruas di Portibion, alay lobi siya ni tubukuha nguluan ni bana muse, gabe dong ata partohap di ngulu na soras sudah. Margugu mahamunang marhubas di tonga-tonga ni Huria na pinasahat ni Tuhata di HKBP. Songoni manang ninatoras nate, di amang gultom, songoni nang di amang barita sa keluarga, martua mahamu, ngataba, pahopumuna. Nalay do berek tabunyo pung sasatokin neng mulat jo marhua, mamerek pahoputa. Neng mulat jo marhua, madidi pahoputa. Unang majoro tau sermo na marhua, mangarade naik tardidi pahoputa. Jadi pinuji madebata, tangi ako kamu masaluhut tami akan esonok kato-patok marpahopu. Asarap marlas ni roha sudena. Jadi selamat maidat dandaki di borutan not Siti Jani, gabe tau hasangapon debata pasu-pasu nang diajol maon. Dihita sudena, dan adok kasonangan di luar ni debata. Alani mulak kita tu debata, taukap rohata yang anan dipatikna, dan setelah itu sekali lagi Tuhan akan mengubah kegagalan, persoalan hidup, tangisan, perkabungan kita menjadi sukacita di dalam Tuhan. Tuhan melepaskan kita dari semuanya. Amin. Mertangiang mahita. Mau lihat yang madihuali Tuhan, nunggah hutangnya kami hatam. Di ramoti hohami 5 hari merdalan di tahun 2025. Atong naktunjulan nope, say guru di ho mangulu nami. Surat tom mahatami, uhirhon tuate ate nami, asay na margurasa di rohan nami. Gabi le Tuhan, marguguihok kami mangaraduti ulaw na ringgan, maperbuihon perbuih na uli, gabi pasu-pasu tu na humaliang. Yala pilihonon nami bay sangap di kuarmi. Pasikop wali daging do todi di hami kanu, mangaraduti nasa lomoni roham di parmuluan on. Ali Tuhan Jehovah, memaganu ripe, asara motamu pasu-pasu mugok dami do lasni roha. Pasu-pasu lau do usahanya karuas menamaragapi, asama jadi tau persolihun nasida kanayukit ni hodotna. Jala buhay roha nasida mamilihon diba, laho manupahi ulau karajaon di tongani huriam, di HKBP Depok Sadaon. Ali Tuhan Jehovah pasu-pasu kaya nakon nami met manguduti parsikolana, mangyahya ka na pinasitana. Dulu siya parsikolani patongo maparkarijuan. Jala dia kakarijo nabi pasu-pasu na siya. Dia kanonggok umur dang dapat lo pesi rokap ni todi. Patongo rokap na lau pajongjok persaripion na badia. Dia kanong hot ripi alay dang di pasu-pasu ko parianak konon. Ho mana mangalion anak do buru. Si pagudang-gudangon na siya li Tuhan, bay sangat di warmo na badiyain.
Ale Tuhan nami, upasahat kami ruasmu akan marlas ni roha. Ima akan marulang tahus sa mingguan. Leo bisuk mamilangi ari ni ngoluna. Asa di parapatu panasida, akau laun along dobe partikian di Portibion. Songonima, huamulateo kami dak danak nasorang. Sada dak danak bawa di keluarga nyamanami, sutrisno pakpahan do inang pemberiani boru purba. Pasu-pasu manatoras na pagodang-godak kodat danak hiasa sibur magodang di bagasakko. Saka parbogason ni anak do boru ni huriam, hotua diardo sidauruk, dohot jenni aditia boru tambun. Tuko ale Tuhan, na mamasu-masu, sudi pangaradion ni keluarga, ima hasuhuton sidauruk, ko male Tuhan mandongani kami, lau patomu-tomu do paturehon ulaon nadengkani. Ale Tuhan musehi sarba, mulak tua kaparngoluan do musehi sarba, mulak tua kaparngoluan do parsauran sigano pari. Tongon di parminggon nami di arianon, pasaton nami tu hole Tuhan buru nami, di jani Livia, buru gultom, buru ni naposom pandita Triswandi gultom, do inak buru ni naposom pandita Triswandi gultom, do inak pandita Gustina Elizabeth Abbarita. Jalom sida madalani arini ngolu. Atong Tuhan nami, ya kapangiduan nami na sutar pajujur asini roham mapasik. Pangiduan nami na sutar pajujur asini roham mapasik kopon. Nuaing pe, saat di homadaging doto dinami, mangyahing ngulu na denggan sa minggu tujuluanon. Alani uloy mapangiduan nami on, dala pasikop, leo dihami, olan marhiti anak Yesus Kristus Tuhan siokopami. Amen. Sian pasu-pasu na gudang natajalo siya debata, tapasaha pileta na dumenggan. Marede hita.
bawa. Ayat sada subita. Sahak mahita, tulaun padidion na badia, tu sahalak danak tu sepese, lanita paradi edeta bukwede 146 ayat sada 2. Kemarin dia orang orang batu julung atau rasanya dan martangyang mahita. Aliyama nami na di banua gijang, narodo hami tu jolom mabuat danakon. Saya si maroham, jalo may bana gabi anakom. Pasu-pasu jala pargugoy may bana mangyahi hanguluas sugot. Marhiti Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong dihamuna amanami, Pandita Trisandi Gultom, dohot Pandita Agustina Elizabeth Ambarita, na mabuat danak sididionon, tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion nin naman do akasisianna. Pode hamuma saluhu bangso, di hamuma nasida tu bagasan guarni debata ama, do tanak do tot di perbadia. Ajari hamuma nasida mengaraduti saluhut na hutonahon itu ham. Jalai ngokma, saya nadong anakku do hamu ganupari, rasi rasaro anjal ni hasiangano. Manangi sena porsia duhut ni didi, dapotak kanguluan. Alai naso porsia, hona uhum sugut.
Tangio kamu maduhut hatana tersurat di surat isi Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipisang kasisian naima nama buani. Jadi dong di Tuhan Yesus i sogoma rohana di dogma. Luas samu maka danaki rotuahum. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajaon ni jebata. Natutudo na hudokot to hamu. Manangi sepe anggo sosongo danaki ibana majalo harajaon ni jebata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haulma danaki. Dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Ido sahatna nuaik pe hati dako kamu majulu hata hapor syautai. Tumanda bermit. Celadok sadari. Nuaik pe alusi hamu mah hatana husukut tonon. Na perculu dipangidu hamu do tu perguruan di Huria por ale tijani livia du ililingna. Amin. Ililingna. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mengopa sangat kami danakon tizani livia gultom tujolom jala dijakok tujolom jala dijakok kodo ibana gabi anak kom marhiti padidion nabadien. Dan kapalang las di Roma ala natar di dia ai di sigolong naroa dosa siana di sena manadana na umbuli na umarga sian hatuani saleleng-leleng dai. Ayat 2, repeat jongjong. Dion Yesus ai mudar nahu parigi di nama suka terkini alani lasrohani saleleng-leleng dai. Tapasaha mapiliat dan tapapungontu di bata martangyang makita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo hararuan di saluhut silelo naringgan. Dot nasauli bangsa na mauli utus. Upasahat kami mas yan nanilomi tu kami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati buluk kerajaanmu di tengah-tengah ni Huriam, doh di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni siloliom itu kami. Asalam gerger kami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalani lewon bi, torino
Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarang, say ro maharajom, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leom matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nitongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Yesus mulat mahamu di bagasad dame. Nyala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu jalna diramoti Tuhan de batama ho. Isodakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur ho madamena tu todim. Amin.